pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. La famiglia Babulin varda in matg da burapi. Dai, ussa cura, dai e tira quella bora. Dai, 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 ussa il gol! Mona, piglia speras vai, ai gol vesas ti da trer. Che don, quai fuss ina super schanza, ai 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 ai. L'antira famiglia Babulin sea davant la televisiun. Oz è numnadamain in gi spezial. Ils Svizzers gioian in match da burapé encunter l'Italia. Mo perche cuorran tuots suainter adigna bura? Quai è bain tschutsch enzatgi ascheia. Che fani schi che fan ella? Da spetta chi che das-cha ver ella, ner che? Mo na, Brutus! Quai è duas squadras, egna è la squadra svizra, a tschella la taliana. A minch'egna amprova da far in gol. A quella che fa ils pli blers gols ha gudagnea. Mo co deni far gols, schi han mi igna bura. Sche mintgin vess igna, savessan i far bler da pli gols. Ea, gi in Nick, quai è ver, mo allura fossi gioi betg aschi interessant, ne ver bab? Mo ea, respunda il bab tut absaint. Mo sa varda quel, mo varda mi, mo varda mi, quei talian va anc a far in gol. Na, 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 na. Il lupo jarva ussa damadus îls, olza il tgea a manegia: Perche buca pils talians? Jau sun gie er in talian. Ad ils talians fagessan sir er bugent in gol. Jau din quis talians. Adiau quis Svizzers. Adiau quis talians a quis Svizzers. A tai, mamma, cun chi tegnas tai? Atgnamain cun nign. Jau cuvescha tuttas duas squadras schi gudogna. Mo gianter aint, mo varda che che quel fa ussa. Taner or ina chomba, in faul, mo che schlampera d'ussa survegn el er anc la charta melna. Vegia da crer enzatgi ascheia. Scha tai sa grittaintas anavant ascheia, survegns anc ina tacha di cor, perquai ch'in pêr Svizzers ad in pêr Talians corren suainter ad ina bura. Il Brutus scrola il tgea. Cun in'ea cura in Svizzer cun la bura viers il gol, dat in pass ad in giuieder davant il gol, quel tira a gol, sgrigna er il bab. Gol, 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 uai, che bial gol! Gol, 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 juppì, ils Svizzers han fatg in gol! Mo insumma, quai sa propi mintgin far. Igl ei gie mi da trer la bura en quella reit. A par ascheia enzatgi fan in, in tal teater. Ad allura, dentant che tuts s'allegran ner betg, corren in pèr giuieders talians anavant cun la bura a gol! Ils Talians han fatg in gol! Mo quai ei bein buca pusseivel. Mo gianter aint. Jupi! Er ils Talians han fatg in gol. Jupi! Mamma, malegias a mai la vappa dall'Italia sin tschella vista? Cur che tota sa calmò, sean puspei tuts si canapé a vardan anavant in matg. Ils Talians curan a curan sco miez nars ed emprovan da far aunc in gol. Na! sgrigna il bab. Doing! Aua! Doing! Aua! Spetga gest aunc in ain per il tgea dil bab. Il giuieder talian fa dentant ina sort slalom tranter ils giuieders svizzers or, cura viers il gol ha dat zac! Gol! Dus ad in per la squadra taliana! Mo na, quai ei bein buca pusseivel. La Luisa smagna dentant la bandieretta e cloma: Juppì, ils Talians han gudagnà! Il lupo ei cuntent sco in retg. Ed il Brutus? Il Brutus varda si per il bab e gi: L'autra fas meglier dad ir sez a giuier burapé. Allura sas far gols per chi che tai vul. A sa mazzas buca miez. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa. la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.